Mari sibenaken kebaktinta. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami kerina, kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo si pemena, e me kerna kebaktin umum si nilakoken i tengah-tengah rumahta masing-masing. E me kebaktin Minggu tanggal 13 Desember 2020. I bas terpuk 1 nari seh ku bas terpuk 8, lit 63 keluarga. Janah terem si pulung, i bas terpuk 1 nari seh ku terpuk 8, lit teremna 176 kalak. Alu kolekte umum, lit buena si nipepulung 1.016.000 rupiah. Janah guna kas runggunta lit buena 911.000 rupiah. E maka kerna sinehken persembahan bulanen i bas tahun 2020, i bas bulan Januari nari seh ku bas bulan Desember, enda banci sipepayo i bas lembaren momonta enda, kerna gelar-gelar senina turangta si nehkenca banci sipernin i bas lembaren momonta enda, bage pe ras jumlah persembahenna. Momo si seterusna e me kerna paket Natal. Paket Natal i bas masing-masing terpuk enda pe enggo lit seh ku tengah-tengah runggunta, i bas terpuk 1 nari seh ku bas terpuk 8, jumlah total lit 96 jabu. Alu jumlah paketta lit 203 paket. Seterusken kerna persembahan pengataken bujur. Persembahan pengataken bujur i bas senina turangta, Nande Abednego beru Sembiring terpuk 1, lit buena 1 juta rupiah, janah kerna pos-pos si isehken senina turangta Nande Abednego beru Sembiring, enda banci sinin i bas lembaren momonta enda. Erkiteken igejapken i bas acara penguburen Bapa Abednego enggo erdalan alu mehuli. Bage pe persembahan pengataken bujur i bas senina turangta Bapa Soni Barus terpuk 3 ras Bapa Intan Barus terpuk 4, lit buena 1 juta rupiah. Enda pe kerna pos-posna banci sinin i bas lembaren momonta enda. Erkiteken acara penguburen Biring Intan Barus enggo erdalan alu mehuli, ras keluarga si tadingken pe lit i bas sehat-sehat kerina. Jenari i bas senina turangta, kerna persembahan pengataken bujur, Pertua Emeritus Bapa Enda Singarimbun, terpuk 6. lit buena 1 juta rupiah. Kerna pos-pos si isehken kekelengenta Pertua Emeritus Bapa enda Singarimbun, enda banci pe sinin i bas lembaran momonta enda. Bage pe i bas senina turangta si la tergelar i bas lembaran momonta enda, e me terpuk waluh nari, lit buena 500.000 rupiah. Bage pe i bas kerna pos-posna banci si pepayo i bas lembaran momonta enda. Momo si selanjutna kerna geraken 2000 i bas gereja sinodal. E pe banci sinin i bas lembaran momonta enda. Siterusken kerna lakon Peridin si Badia. Lakon Peridin si Badia ilakoken i bas kebaktin Natal si peduaken, e me wari Sabtu, tanggal 26 Desember 2020, jam 8.00 WIB erpagi-pagi. Alu persikapen wari Jumat tanggal 25 Desember 2020, jam 16 WIB i gerejanta enda. Momo selanjutna kerna ralat momo. Persembahan bulanen diaken Bapa Putri Ginting si tertulis bulan Oktober, November, Desember, situhuna bulan November ras bulan Desember. Selanjutna kerna si ngisi koor, enda pe i bas kebaktinta minggu-minggu si reh enda, banci si pepayo i bas lembaran momonta enda. Jenari momo seterusna kerna kolekte ekstranta. Kolekte ekstra minggu enda guna kesejahteraan panditanta M. Beru Kaban. Momo tambahen man banta serayan kerina, apai i bas tanggal 25 persikapen kerna lakon Peridin si Badia, iarapken min kerina serayan si lit i bas terpuk, si lit anak iperidiken i bas tanggal 26, enda iarapken hadir i bas persikapen, bage pe si nilakoken kebaktin tanggal 26 bulan 12 2020. Enda me dage momo man banta kerina, Tuhan tetap si masu-masu dingen perdalanen gerejana ku lebe wari enda. Jenari siterusken. I bas minggu enda si bengketi minggu Advent si peempatken. I bas minggu enda kita iajuk guna ersikap nimai kerehen Raja si Mbelin, si enggo erpadan reh maba kita ku bas kinirajanNa si rasa lalap. I bas minggu Advent enda pe iajuk kita gelah reh tutusna erpengarapen nandangi kempak kegeluhen si rasa lalap i bas Kristus. I bas si e, idilo Dibata kita gelah tetap nggeluh selaku anak-anak Kinirajan Surga si enggo iselamatken Dibata, si teridah arah perukuren, pengerana ras perbahanenta. Jadi i bas minggu enda kita banci ndatken cara si payo guna ngalo-ngalo kerehen Tuhanta Jesus Kristus. E maka siterusken alu pemena radu ras kita lebe rende i bas kitab ende-endenta nomor 409, siendeken kari ayat 1. I bas gelar Dibata Bapa si erpadan mereken dalin gelah terkelin, i bas gelar Jesus Kristus si tubuh maba dame ku doni enda, ras i bas gelar Kesah Si Badia si tetap nemani kegeluhen manusia. Dibata Bapa ras Tuhanta Jesus Kristus mereken kemalemen ate, kekelengen ras kiniteken man banta gelah. Amin. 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 Kerna Ia me katangku asum ningku, "Pudin Ia reh asa aku, tapi belinen Ia asa aku, sebab ope denga aku tubuh pe Ia enggo lit." Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 203 ayat 1 ras 6. Pujin man kemulian Dibata. Tuhan Dibata kap si mada kegeluhen subuk i doni bage pe i Surga. Terpujilah Kam, Tuhan, Kam kap si mada kegeluhen. Dibata kap pengarapen si jadi jaminen keselamaten man kerina manusia. Ipuji kami Kam, Tuhan, erkiteken Kam enggo jamini keselamaten kami. Padan Dibata tetap kap tahan seh rasa lalap. Ipuji kami Kam, Tuhan, padanNdu maba ketenangen ku bas pusuh ukur kami. Sipuji Tuhan alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 369 ayat 1 ras 3. Kinata kegeluhen manusia i bas nimai kerehen Dibata. Mari dage bengket kita ku bas paksa teneng, ngakuken man Tuhan kerna pengarapenta si megati kote nandangi kejuah-juahen dingen keselamaten si enggo isikapken Dibata. Paksa teneng sibenaken. Dibata enggo erpadan reh ku doni enda, guna ncidahken kemulianNa man kita manusia. KerehenNa e maba dame ras keselamaten man manusia. Kai ndia sibahan tanda ketutusen ateta i bas nimai kerehen Jesus peduakaliken? O Tuhan, ngaku kami, megati denga kote kiniteken ras pengarapen kami. Buen denga kebiaren doni ngaturken perukuren kami, asangken padanNdu si jadi pengarapen kami. O Tuhan, pegegehilah kami. Sipindo gegeh man Dibata alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 36 ayat 1 ras 2. Sabarlah tendingku, Tuhan reh. Padan Dibata man si ngakuken kinilatunggungenna. Dibata dem i bas Ia kekelengen, si tetap iberekenNa man kita manusia. Aminna pe kita la sikap ngalo-ngalosa, tapi Tuhan tetap reh ndahi kita. Kata Dibata si jadi palas man banta guna ngalo-ngalo Tuhan, nina, "Dage, tutus dingen saberlah kam nimai kerehen Tuhan. Nehenlah sekalak perjuma, kuga ia tutus dingen saber nimai seh jumana mereken ulih si erguna. Saber ia nimai udan si reh nandangi merdang ras udan si reh kenca rumpah page. Tetap min kam erpengarapen, sebab wari kerehen Tuhan seh me." Meriah ukurta i bas kitab kita enggo ngaloken padanNa, e maka rende kita i bas kitab ende-endenta nomor 53 ayat 1 ras 2. Gundari seh kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si ibuat i bas Roma 16 ayat 25 seh 27. Roma 16 ayat 25 seh 27, bagenda Kata Tuhan. Puji-pujin Dibata. Pujin man Dibata si ngasup mpeteguh kam i bas kiniteken, rikutken Berita Si Meriah si kuberitaken, e me berita kerna Jesus Kristus, dingen rikutken tangkasna rahasia si terbuni nai-nai nari. Tapi genduari rahasia e enggo tangkas arah kai si isuratken nabi-nabi, janah erkiteken pedah Dibata, e me Dibata si rasa lalap. Rahasia e ipebetehken me man kerina bangsa, gelah kerina banci erkemalangen erpalasken kiniteken man baNa. Terpujilah Dibata seh rasa lalap arah Jesus Kristus. Ia kap ngenca si mada kepentaren. Amin. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Maranata. Maranata, Maranata, Maranata. Mari ras kita ertoto. Ikataken kami tole bujur man baNdu, o Tuhan, i bas wari Minggu si badia enda, iberekenNdu denga kesempaten man kami lako banci erbahan ibadah, amin gia i bas rumah kami sekalak-sekalak nari. Tek kami la ngkurangi kerehenNdu ku bas jabu-jabu kami, guna ngajari kami, masu-masu kami, ras mpeteguhi kiniteken kami. E maka bukaken pusuh perukuren kami, Tuhan, gelah banci pe arah kami ndengkehken kataNdu, KataNdu e banci jadi gelemen i bas kami ndalani wari-wari kami. Enda me pertoton kami. Reh kami man baNdu, arah AnakNdu Jesus Kristus, Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, i bas Minggu Advent si peempatken enda, Kata Dibata si seh man banta ibuat i bas Kitap 2 Samuel 7 ayat 1 seh ku bas ayat 16, nina bagenda, Tenah si baba Natan man Daud. Raja Daud enggo ringan i bas istana erkiteken Tuhan engkawali ia i bas kerina musuh-musuhna nari. Kenca bage ngerana raja man Nabi Natan nina, "Aku ringan i bas sada rumah si ibahan i bas kayu jati nari, tapi peti perpadanen Dibata isimpan i bas sada kemah." Nina Nabi Natan jabapsa, "Lakoken kai si lit i bas ukurndu, sebab Tuhan kap ras kam." Tapi i bas berngi e ngerana Tuhan man Natan nina, "To lawes kataken man suruh-suruhenKu Daud, nindulah, 'Labo kam kalakna si erbahan rumah man bangKu. Mulai i bas paksa Aku mulahi bangsa Israel i Mesir nari, seh genduari, lenga pernah Aku ringan i bas sada rumah pertoton, tapi tetap pindah-pindah dingen ringan i bas kemah. Kidekah Aku erdalan ras bangsa Israel, pernah kin Kusungkun pemimpin Israel, engkai maka la ipajekken man bangKu sada rumah pertoton si ibahan i bas kayu jati nari?' E maka katakenlah man suruh-suruhenKu Daud, maka Aku, Tuhan si Mada Kuasa, ngerana man bana, 'Gelgel e kam permakan biri-biri, tapi enggo Kulegi kam i mbal-mbal nari, jenari Kubaba jadi raja bangsangKu Israel. Aku ras kam, ku japa pe kam lawes, janah Kutaluken kerina musuh-musuhndu i bas perdalanenndu. Kubahan kam terberita bali ras pemimpin-pemimpin si mbelin i doni enda. Enggo Kupilih ingan man bangsangKu Israel, janah enggo Kutetapken ia i je. I ja ia nggeluh alu la lit ise pe si nindihsa. Kenca bangsangKu bengket ku negeri e, ope denga lit rajana, enggo ia iserang bangsa si merawa. Tapi e lanai banci jadi sekali nari. Aku erpadan kawali kam i bas kerina musuh-musuhndu nari, janah mereken kesusuren man bandu. Kenca kam mate, janah ikuburken ras nini-ninindu, Aku njadikenca sekalak i bas anakndu si dilaki nari jadi raja, janah Aku erbahanca kerajaanna tetap paguh. Ia me kalakna si majekken rumah pertoton man bangKu, janah Aku njagasa maka kursi kinirajanna tetap pajek seh rasa lalap. Aku jadi bapana, janah ia jadi anakKu. Sanga ibahanna salah, Kuukum ia bali ras kalak bapa ngukum anakna. Tapi la Kubuat mulihi penampatKu i bas ia nari. La bali ras si Kulakoken man Saul. Saul Kupesusur gelah kam banci jadi raja. Kesusurenndu la erpeltep-peltep, janah Aku erbahanca kerajaanndu tetap rasa lalap, kuasandu tetap rasa lalap." I jenda me sehna. Mejuah-juah man banta kerina, selamat wari Minggu. Amin gia i bas wari enda pe kita harus beribadah i bas rumahta masing-masing denga. Si penting tetap sigejap Dibata temanta ras Dibata reh ku bas jabunta sekalak-sekalak. Temanta i bas Minggu Advent si peempatken enda, Tuhan kap ras kam. Tuhan kap ras kam. Senina ras turang, adi nulih kita ku bas kegeluhen, manusia si tuhuna labo ergegeh. Manusia nggecap maka ia punya keterbatasan. Ya, la sempurna. E maka mesikel kal ia rusur ndarami kalak si gegehen asa ia guna ngarapken pergegeh ras nampati i bas kegeluhenna. Apai iakapndu, tupung kita ngenanami perbeben, kurang pedas usur siakap, ise kin ndia banci si nampati? Ya. Kita usur ngarap ndeher ras kalak si banci iandalken i bas geluhta. La ubahna bagi sekalak anak mengidolakan bapa sebagai pahlawanna bagi. Ya. Kai pe terjadi, lit pe kebiaren, adi lit bapana ndeher ras ia, la ia mbiar. Ya. Megati si pergermetken anak-anak. Kune ia isega-sega kalak, tapi dingenna tangis katakenna, "Kukataken bapangku." Jadi, lit akapna ingan pengadunna gegeh ras penampat man bana. Ya. Enda si pergermetken. Ya. Jadi bage pe i bas bahan khotbahta ndai, adi si pergermetken perdalanen Daud, ia labo mulus kal perdalanenna seh ku bas istana. Ia iangkat Tuhan i bas permakan nari, ngalaken erbage-bage tantangan sebagai proses untuk menuju istana raja. Saul si arus igantikenna melala perbeben si man alankenna erkiteken Saul usur, ya, mpesega-sega si Daud. Ya. Melala musuh i bas peperangen si man lawanen. Tapi Daud tetap nggejapken maka Tuhan ras ia. E kepeken bage. Ya. Ketika andalan kita ada bersama dengan kita, apapun yang terjadi, tetap ukurta. Ya. E maka sidan i bas khotbah ndai, genduari Daud enggo kundul i istana raja bekas pengkawali Tuhan i bas musuh-musuhna nari. Tergejap, iakui Daud maka Tuhan nge naruhken ia ku bas istana. Tuhan nge ngelawan musuh-musuhna, naluken musuhna, seh maka kemenangen ialoken Daud. Ya. E maka kalak si nandai diri, ingetna nge Tuhan si nampati geluhna. Ya. E maka ndai sidah jenda, iinget Daud maka peti perpadanen sebagai lambang kehadiren Dibata nandangi bangsa Israel, si mere kemenangen i bas peperangen, si ngarak-ngarak bangsana. Janah peti perpadanen e iban denga i bas sada kemah. Pas waktu bagi bangsa Israel i bas perdalanen i Mesir nari ku bas Kanaan, peti e iangkat-angkat i ja ngadi, i je kam iamparken. Ya. I bas kemah denga. E maka Daud ngerana man Nabi Natan, ia ersura-sura erbahan ingan peti perpadan, ingan kehadiren Allah, nina ndai, "La ateku jilen inganku tading, aku tading enggo i bas rumah, i bas kayu jati nari. Sedangken peti perpadanen ingan Tuhan hadir tetap denga i bas kemah." Lit sura-surana majekken rumah pertoton ingan peti perpadanen e. E maka nina Nabi Natan, "Lakokenlah kai si lit i bas ukurndu, sebab Tuhan kap ras kam." Secara kemanusiaan, me pas nge Raja Daud ngergai Tuhan, sebab erkiteken pengkawali Tuhan, penaruhken Tuhan, maka ia enggo banci seh ku bas istana. Ya. Tapi kai si suraken manusia, lenga tentu e sura-sura Dibata. Ya. Kai si mehuli enggo siukuri manusia, lenga tentu lit akap Dibata lebih uli si debanna bage. Ya. Sebab ndauh kal ganjangen sura-sura Dibata asangken sura-sura manusia. Rancangan Tuhan lebih asa si ukurken si Daud. Man kesusurenna malah nandangi doni enda ras kerina tinepana. Ya. La hanya terjeng Daud, tapi arah kesusuren Daud reh me Jesus sebagai Raja Penyelamat nandangi doni enda. Ya, jadi megati bage mon pengukuri manusia ras pengukuri Dibata, ketika la sue bagi sura-suranta, siakap Dibata e, ya, la berpihak man banta. E maka usur kita kecewa. Enggo siakap mehuli, siukurken enggo alu mehuli, ya enggo mbages-mbages siukuri, la kenca bage prosesna, mis kita menyerah, ah, enggo kuakap mehuli, tapi labo ka jadi, ih, Dibata enda pe labo adil ninta ka. Ya. Tapi bagem ndai, uga Daud menyikapi, ngaloken kai sura-sura Tuhan amin gia la bagi si iukuri ndai. Ayat 4 seh ayat 8 i bas 2 Samuel 7 ndai, nina Tuhan man Nabi Natan, "Kataken man suruh-suruhenKu Daud, i bas perdalanen bangsa e seh genduari, lenga bo pernah Aku ringan i bas rumah pertoton. Janah pernah kin Kusungkun, engkai maka la ipajekken rumah pertoton man inganKu tading? Ya. Pernah kin e Kusungkun, pernah kin e Kupindo?" E maka ayat 8 seh ayat 11 sidah. Tuhan nuruh Nabi Natan guna nehken ras ngingetken Daud, uga Dibata ngangkat ia i bas permakan nari, seh mimpin bangsa Israel ngiani taneh perpadanen si enggo ipadanken Tuhan. Janah Tuhan erpadan, katakenlah, Tuhan tetap engkawali Daud i bas musuh-musuhna nari. Lit je jaminen, ada jaminan Allah bahwa Tuhan tetap ras Daud. Ai, ma e nge si perlu. Kai lage si terjadi bas kegeluhen ketika ada jaminan Tuhan, Tuhan kap ras kita. Kam ras ise kapndu genduari, ya? Ras ise nge kam nyaman? La kin lah nyamanen siakap ras ertanta asa ras Tuhan. Nyamanen kita ras dahinta asa ras Dibata. Seh maka i bas wari Minggu enda pe buen denga kalak la beribadah amin gia i rumah. Adi ku gereja ning, ndauh ku gereja. Enda rumah. Ataukah mungkin la pe i rumah, i japa pe banci. Erkiteken kita enda live i bas ibadahta. Lanai masalah tempat, tapi hati genduari. Bersama siapa kita nyaman? Tuhan njamini ndai pengkawalina nandangi Daud. "Aku tetap engkawali kam i bas musuh-musuhndu nari." Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, mari siukuri, ya. Lo kari tengah-tengah pandemi enda pe, lanai bo Dibata jadi andalenta. Ayat 12 katakenna je, rencana Tuhan ngangkat kesusuren Daud jadi raja, anakna Salomo. Tuhan erpadan janjiken kerajaan e paguh, janah Ia mpersiapken guna mbangun rumah pertoton man Tuhan. Jadi, lit nda sura-sura Daud, tapi Tuhan ngatakenca, "Anakndu Kupilih guna mbangun inganKu tading." Tuhan jamin kerajaan e seh rasa lalap, la peltep-peltep, seh rasa lalap. Nuduhken maka arah kesusuren Daud tubuh me Jesus Kristus, Raja Dame si nalamatken manusia. E maka nina ndai, kerajaan e meteguh rasa lalap, seh rasa lalap, la peltep-peltep. Tidak hanya di dunia saja, tapi Dia adalah Raja Damai sampai kekekalan, yaitu Jesus Kristus, kesusuren Raja Daud. Bagenda me Tuhan cidahken diriNa tetap ras Daud, janah ngkawali kerajaanna seh rasa lalap. Ya. Jadi, banci sipergermetken, ya. Uga Daud ngejapken pengkawali Tuhan, uga sura-surana la meros guna majekken rumah Tuhan, la metunggung aku mejile rumahku, tapi rumah Tuhan tetap denga ia tading i bas kemah. Ai, kita dah kam i bas paksa-paksa genduari enda, ya, ban la ku gereja beribadah e, banci ntah enggo lupa pe kita. Ya. Ngingetken kepeken, bukan tempat menentukan pertemuan kita dengan Tuhan. Tapi hati, hubungan komunikasi kita dengan Tuhan, di mana saja kita bisa beribadah, bertemu dengan Tuhan. Sebabna Tuhan tetap ras kita. Padan enda me ndai, e me ketubuhen Tuhan Jesus sebagai kesusuren Raja Daud ndai, ya. E me si imomoken Johanes Peridiken i bas invokasionta ndai. Pudin ia reh asa aku, tapi belinen ia asangken aku, sebab ope denga aku lit, ia enggo lit. Ya. Nubuat kerna kerehen Jesus ipebetehken Johanes gelah tangkas man jelma si nterem. Labo Johanes sebagai pusat berita e, tapi ia hanya memberitakan pusat berita e, e me Jesus Kristus si reh guna nelamatken doni enda. Jadi, senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, bage pe Paulus ngatakenca, ermeriah ukur i bas nehken pujin man Dibata, i bas ia ipake Tuhan ogenta ndai mpetangkas kerna rahasia Berita Si Meriah si enggo ndekah terbuni. E me kerna berita kerehen Tuhan Jesus. Janah kerina enggo ipetangkas, gelah kerina banci kalak erkemalangen man Dibata. Ya. Bage me i bas Minggu Advent si peempatken enda. Kita ipersingeti maka kerehen Jesus Kristus enggo ndeher. Ya, sada sisi e me wari Natal enggo ndeher. Enggo di depan mata, tanggal 25 Desember, mperingeti wari ketubuhen Tuhan Jesus, uga persikapenta. Ya. Keria Natal pe secara virtual ka, enggo me ya. Enggo me Natal tahun si reh kita Natal. Natal e tetap ada. Ya. Seharusnya setiap saat bernatal, bahwa Allah itu lahir di dalam Yesus Kristus, menguasai hati dan pikiran kita, sehingga memperbaharui kehidupan kita. Ada tetap lahir baru. Ya, Natal itu kan hari lahir, ya, kelahiran. Ya. Berarti ada lahir yang baru, lahir yang baru dalam kehidupan kita, karena Yesus yang lahir itu berkuasa dalam kehidupan. Enggo tangkas, perban bage pengkelengi Dibata doni enda, maka iberekenNa AnakNa si Tonggal, gelah ise si tek dat kegeluhen si rasa lalap. Enggo ipetangkas. Ya. Dibata reh ku doni enda. Ya. La ate Dibata manusia mate i bas dosa, tapi gelah selamat. E maka Dibata reh ku doni enda arah Jesus Kristus, gelah si tek dat keselamaten. Enda me Natal si kataken Allah ada di tengah-tengah kita. Immanuel, Tuhan ras kita. Ia lit i tengah-tengahta. E me bage. Ya, Immanuel, ku ja la gia kita Immanuel. Apa yang harus kita takutkan? Apa yang harus kita was-waskan? Apa yang harus kita ragukan kalau Immanuel, Allah yang jauh telah turun ke dunia, Dia ada di tengah-tengah manusia, Immanuel, Dibata ras kita. Me pas kap ndai jadi totonta ya. Setiap kita melangkahkan kaki, katakan, "Immanuel, Tuhan ras kita." Jadi iajuk kita, maka i bas Minggu Advent si peempatken enda, ola mbiar. Ya. Karena Immanuel, karena Tuhan ras kam. Ya. Bagi katanta ndai, anakta ras kita pe lenga tentu aman e. Perbulangen tah ndehara pe ras kita banci lenga aman e. Erta melala banci lenga aman. Tapi ketika Immanuel, Tuhan ras kam, apa yang harus kita takutkan? Anem, uga gia kecibal geluhta paksa enda. I bas ngalaken pandemi si berkepanjangen enda, si maba dampak yang luar biasa man banta. Baik masalah ekonomi, sosial, politik, si mberat kal man alanken i bas paksa enda. Tapi kita harus berhikmat, bijak, harus ngasup ngidah hal positif i bas kejadin enda. Walau pe harus nggeluh i bas tatanan yang baru, new normal nina lagi. Ya. Tempa siakap la bebas, pergerakan terbatas, tapi guna maba kegeluhen ku bas si terulin. Ya. I bas la bagi ukurta pe sekali, tetap kita tek Tuhan kap ras kita. Daud pe i bas kerina kegeluhenna, i bas perjuangenna, i bas lit sura-surana mehuli majek rumah pertoton, tapi e pe tempa la izinken Tuhan. La ia kecewa, sebab lit jaminen Tuhan si terulin arah anakna, arah kesusurenna. Ipepaguhi Tuhan kerajanna seh rasa lalap, janah Tuhan ras ia. Jadi senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, marilah i bas minggu Advent si peempatken enda, kita lebih memantapkan lagi persiapan kita. Sada sisi, memantapkan persiapan kita nyambut kelahiran Yesus, memperingati wari ketubuhen Yesus, bahwa Ia lahir memperbaharui kehidupan kita, seh maka i bas kita ngalo-ngalo Natal enda semakin mbaru perukuren, pengerana ras lagu langkahta. Peduaken, semakin mantap kita mempersiapkan dirinta, mpeteguhi kiniteken, mpelimbarui pengarapen, nandangi nimai kerehen Tuhan pedua kaliken. Tek kita, dunia ini fana dan Tuhan akan menyediakan dan membawa kita kepada kehidupan yang kekal. Jadi senina ras turang, ya, tetaplah semangat, ola mbiar, jaminan Tuhan ada. Maka bagi temanta ndai katakenna, Tuhan kap ras kam. Tuhan ras aku, Tuhan ras kam, Tuhan ras kita. E maka i bas ngalaken wari-warinta, tetaplah ukurta kataken, Immanuel, Tuhan ras kita. Mari ras kita ertoto. Ikataken kami bujur man bandu, Tuhan. I bas paksa enda pe persingetindu kami. Uga Raja Daud tetap alu meteruk ukurna. Enggo pe ia seh ku bas istana kerajaan, tapi tetap ingetna Tuhan harus ipehaga i bas kegeluhen, sebab Tuhan e ras kita maba kemenangen man banta. Em ialami Daud, kehadiren Tuhan i tengah-tengahna, naluken musuh-musuhna, seh maka naruhken ia seh ku bas kerajaan. Bage pe kami, o Bapa, i bas erbage-bage perbeben kegeluhen kami, erbage-bage situasi si man hadapen kami, bagi ukur ras la bagi ukur, si maun megati erbanca aru ate kami. Tapi Tuhan, lit jaminen ndai ikatakenndu, Tuhan kap ras kam. Em jadi gegeh kami, em jadi semangat kami, sebab i ja Tuhan hadir, i je lit keriahen. I ja Tuhan hadir, i je lit dame. I ja Tuhan hadir, i je lit ketenangen. I ja Tuhan hadir, i je lit kemalemen ate. Bagem gejapken kami, adi Tuhan ras kami, malem ate kami. Adi Tuhan ras kami, la lit kebiaren kami. Adi Tuhan ras kami, Kam mereken kemenangen man kami. Tuhan, jadilah bagi si ikatakenndu, jaminen pengkawalindu e ate kami jadi sikerajangen kami. Terpuji gelarndu si badia seh rasa lalap. Amin. Mari ras kita ngakuken kinitekenta man Tuhan, ninta dage sekalak-sekalak, "Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur singuda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi ngerana si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. E maka sidengkehken ende-enden pujin i bas terpuk 6 nari. Dari awal, dari awal nih. Iya. Siapa tahu ini nanti. Oh iya, bisa, bisa bagus ya. maka genduari ibereken kesempaten man banta ersikap guna ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata jadi palas i bas kita nehken persembahenta, ibuat i bas Roma 12 ayat 1 nina, "Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena atena. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Tupung kita ngendesken persembahen pengataken bujurta, sipuji Tuhan rende kita nomor 316 ayat 1. E maka mari ertoto kita kerna persembahenta ras doa syafaatta, ertoto kita. La erngadi-ngadi kataken kami bujur man baNdu, o Tuhan. Pujin si meganjangna tetap isehken kami man baNdu, Dibata kami, si tetap engkawali kegeluhen kami. Igejap kami, Tuhan, maka Kam la pernah nadingken kami. Kerina keperlun geluh kami icukupkenNdu. Seh maka malem meriah ate kami ngataken bujur tetap man baNdu. I bas paksa enda, Tuhan, i bas keriahen ukur kami, endesken kami sada bagin pemereNdu e ku bas tanNdu, alokenndu persembahen enda. Janah ajarindu gerejaNdu makekenca alu payo, gelah arah persembahen enda tetap terpuji gelarNdu si badia. Tambahi tole gegeh, pasu-pasu ras rejeki man kami. Gelah i bas wari-wari si reh enda pe, reh ngasupna kami nehken persembahen kami si terulin man baNdu asa wari si sendah enda. Tuhan, ertoto kami nandangi kerina serayan Tuhan, bage pe kerina pengurus kategorial, kerina pengurus PJJ, song leader, organis, bage pe si tetap setia i bas ngelaksanaken rekamen kami i tengah-tengah runggun kami. Tuhan masu-masusa, bereken kesehaten, bereken gegeh, gelah kerina ia nggejapken maka talenta si berekenNdu ipakekenna guna kemulian gelar Tuhan. Ertoto kami nandangi kerina perpulungen Tuhan. BerekenNdu gegeh kesehaten ras pasu-pasu, gelah i bas paksa pandemi enda pe, ngawan ni perpulungen Tuhan tetap megegeh. La ia mbiar ngalaken situasi enda, sebab Tuhan lit i tengah-tengahna, janah gegeh Tuhan jadi gegehna. E maka Tuhan tetap mencukupken kerina keperlun geluhna. Ertoto kami nandangi senina turang kami si lit i bas kurang sehat, Tuhan masu-masu tambar si pakekenna, gelah pedas ia madan. Janah ertoto kami nandangi kerina anak-anak kami, baik si kitik denga, si bas persekolahen, si ndarami dahin, si ndarami temanna nggeluh, si nimai tuah i bas Kam nari. Kam si masu-masu anak-anak kami enda kerina. Gelah arah anak-anak kami enda pe terpuji gelarNdu si badia. Jadiken ia, Tuhan, jadi saksiNdu si nggeluh i bas kegeluhenna. Enda me harapen kami. Bage pe, o Bapa, ertoto kami nandangi senina turang kami si enggo nehken persembahen bagin persepuluhenna. Tuhan masu-masu, gelah ia pe tetap ngasup nginget maka i bas kerina pemereNdu e lit denga ka si man ulihenken guna kemulian ras pujin man Tuhan. Bage pe senina turang kami si enggo nehken pengataken bujurna, kekelengen kami Nande Abednego, kekelengen kami Bapa Soni Barus ras Bapa Intan Barus, kekelengen kami Pertua Emeritus Bapa Enda Singarimbun, bage pe senina turang kami si la tersinget gelarna. Pasu-pasuNdu kekelengen kami enda, si enggo muat bagin nehken pengataken bujurna i bas erbage-bage situasi kegeluhenna. tambah-tambahindu rejekina gelah malem atena ngataken bujur man bandu. Bage pe kerina kami si langa muat bagin i bas wari enda. Ola terhalang pasu-pasundu man kami, Tuhan, gelah arah rejeki si berekenndu ngasup ka kami ngataken bujur man bandu i bas wari-wari si reh enda. Tuhan, ertoto kami kerna pemerintahan kami mulai pusat seh ku daerah, Tuhan masu-masu. Gelah ia pe reh bijakna guna mimpin bangsa ras negara kami enda. Pulihken keadaan pandemi enda, Tuhan, gelah banci kami erdahin ras beraktivitas bagi biasana. Janah pakeken gerejandu belang-belang doni enda, khususna GBKP enda i ja pe ringan, jadi gereja si peduli. Gelah arah gereja Tuhan terangndu tetap ersinalsal, arah gereja Tuhan keleng atendu banci seh man kerina kalak si deban. Enda me kami, Tuhan, sisa warindu si badia enda, kerina kegeluhen kami, endesken kami man bandu saja. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto man bandu. Amin. E maka seh kita ku bas perpadanen man Dibata. Dibata kap pengarapen si nteguh. Ia enggo erpadan jagai dingen babai kita ku bas kegeluhen si tuhu-tuhu. Reh me Ia pagin, maba kemalemen ate, rikutken padan si enggo ibelaskenNa. Erpadan aku, Tuhan, kujaga me kinitekenku i bas erpengarapen man bandu. Reh me Dibata pedua kaliken, maba kegeluhenta ku bas kedamen si rasa lalap. Erpadan aku, Tuhan, tetap njaga diriku i bas kedamen si ijujurkenNdu. Kumuliaken me Kam, nimai Kam reh engkelini kerina tinepaNdu. Guna mpegegehi ras mpeteguhi perpadanenta man Dibata, mari sipuji Tuhan alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 379, bagin pemenara si peduaken. Tuhan tetap nemani geluhku, dingen mereken dalan man bangku. Ernalem gelah tetap ras ertoto man baNa, Tuhan tetap nemani geluhku. Tuhan tetap nemani geluhku, dingen mereken dalan man bangku. Tedeh ate tadingku, ngidah kemulianNdu, Tuhan tetap nemani geluhku. Mari ertoto kita bagi niajari Tuhan Yesus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kamlah si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Tuhan Dibatandu ras kam tetap, kuasaNa mereken kemenangen man bandu. Ngena ateNa kam, dingen i bas keleng ateNa iberekenNa man bandu geluh si mbaru. Rende dingen ermeriah ukurlah, erkiteken kam bali riahna ras kalak si bas pesta. Nina Tuhan, "Kerina si suin enggo Kupepulung, enggo Kuambeken si erbanca akapndu mela." E maka, aloken pasu-pasu idur Dibatanta nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanna. Amin.